Kubah Pasir, Banjarmasin, Kalimantan Selatan dinobatkan Kementerian Pariwisata wan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia mendapatkan juara harapan satu Anugerah Desa Wisata Indonesia tahun 2022. Pengembangan kawasan Kubah Basirih ini kada hanya mendapatkan perhatian dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan wan pemerintah Kota Banjarmasin, namun mendapatkan pula perhatian dari pihak kepolisian. Kubah Basirih, Banjarmasin, Kalimantan Selatan dinobatkan Kementerian Pariwisata wan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia mendapatkan juara harapan pertama Anugerah Desa Wisata Indonesia tahun 2022. Wisata religi ini telah meraih juara harapan pertama pada kategori souvenir dari 50 desa wisata nang masuk ADWI tahun 2022. Sebelum adanya revitalisasi ini, Desa Wisata Kubah Basirih nang berada di wilayah Banjarmasin Barat nang merupakan tempat wisata religi ziarah makam Habib Hamid bin Abbas Bahasim atau lebih dikenal dengan Habib Basirih nang wafat pada tahun 1949 sudah terkelola dengan baik. Ini disampaikan Ketua Pokdarwis Kubah Basirih Husin Lutfi, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu, 24 Juni 2023. Menurut Husin Lutfi, pengembangan kawasan Kubah Basirih ini kada hanya mendapatkan perhatian dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan wan pemerintah Kota Banjarmasin, namun mendapatkan pula perhatian dari pihak kepolisian. Sebelum ada revitalisasi ini, keadaan Kubah Basirih alhamdulillah sudah dikelola dengan baik dan kebetulan kita dapat Anugerah Desa Wisata Indonesia tahun 2022, masuk 50 besar desa terbaik seluruh Indonesia dari 3.419 desa, dan alhamdulillah kita Kubah Basirih mewakili satu-satunya Kalimantan Selatan sebagai Anugerah Desa Wisata Terbaik tahun 2022. Sebelumnya juga, jadi dengan adanya revitalisasi dari dalam rangka HUT Bhayangkara ini, dari pihak Polres maupun Polsek mengadakan kerja bakti di lingkungan Kubah Basirih ini dan mengadakan penyeragaman untuk orang yang berjualan sekitar sini. Jadi spanduk dan tulisan-tulisannya itu maupun himbauan selamat datang diseragamkan oleh dari Polresta maupun dari Polsek Banjar Barat. Ada renovasi-renovasi juga, Pak? Renovasi-renovasi ya itu aja, pemugaran apa, spanduk-spanduk di penulisan itu, tulisan himbauan-himbauan, rambu-rambu menuju Kubah Basirih. Habis itu dikasih kami ada tandon berupa untuk cuci tangan juga kami diberi. Jadi banyak dari himbauan-himbauan dan tulisan-tulisan dapat dari ini, Polsek maupun Polresta Banjarmasin. Husin Lutfi menambahkan, bantuan diberikan pula oleh Disperdagin Banjarmasin untuk meringankan warga nang kesulitan mendapatkan kebutuhan pokok, yaitu dengan menggelar pasar murah nang bekerja sama dengan pihak kepolisian. Kegiatan kemarin itu? Ya, dalam rangka ini juga nanti kita tanggal 27 rencana pasar murah, pengadaan pasar murah bekerja sama dengan Dinas Perindag, jadi Polresta kerja sama dengan Perindag. Sesudah itu tadi barusan dari Polsek mengajak ibu-ibu di lingkungan sekitar Polsek untuk berziarah ke Kubah Basirih ini. Jadi kegiatannya setelah itu mereka mungkin dapat dibagi sembako, mungkin uang saku juga dari Polsek. Berbagai perhatian dari seberataan pihak ini, ujar Husin Lutfi, memberikan dampak nang positif bagi kawasan wisata religi ini, khususnya terkait dengan keamanan. Aman. Karena dengan adanya Sapta Pesona itu kan ada aman, tertib, bersih, sejuk, indah, ramah, dan kenangan. Jadi yang amannya itu kami merasa dapat karena perhatian baik itu kemarin dari polisi Polda, dari Polda Pariwisata itu, polisi pariwisata ada juga, mereka juga selalu melakukan kunjungan, dari Polresta juga sering melakukan kunjungan, dan dari Polsek ini Babin. Babin ini rutin untuk bekerja apa, untuk keamanan di sini mereka bertanggung jawab, Babinkamtibmas bersama-sama dengan Babinsa tentara. Jadi mereka itu satu kesatuan, biasanya hampir setiap hari, minimal 2 minggu sekali mereka sering ada di lokasi ini.